Plemex. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Ohoy, maray na udto po sa indo mga tugang. Moon is bright, Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz na nasa pag-atender po mga tugang nin sarong importanteng seminar. name. Wake up the town, you'll see. Kita po muna mag-iba-iba ngunya na aldaw na ini nin Webes sa programang Aramon Yato. Ako po si Joshua Bino. Bueno mga tugang, istorya ko sendo. Ali ako sa opisina ni si Sena nga na ko ali. Ganun nga duda kay konsahin ka hali. Hali ako mga tugang sa opisina kan PhilFIDA, Philippine Fiber Industry Development Authority, Regional Office 5. Kay Regional Director Madam Mary Ann Molina. Maray na aga tabi sa indo mga Madam and Sirs dyan po sa PhilFIDA Regional Office 5. Nakipag-uron-uron lamang kita Kuya Nald kung kumusta na ang sektor kan Abaca digdi po sa Bicol Region. Girl, this ain't no time. Lalong-lalo na po dyan sa Catanduanes. Dyan po mga tugang sa Catanduanes, iyo ang nanginginot na probinsya man digdi sa Satuya na may produksyon nin Abaca. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap. In terms of production, sinda po mga tugang ang nanginginot. If you don't come out Diba? tonight when the moon is bright, Nakikumusta kita mga tugang. Actually, sarap nga sa naging hapot ko. door, call out your Kung naapektuhan ba kan pagbabago kan Philippine banknote o sa kwartang papel itong dalagan kan industriya kan Abaca. Ngunyan baga mga tugang, ang pigagamit ng kwarta how can I hold banknote digdi sa Pilipinas. that Bako naman gibo sa anini. Bako naarog itong dating kwartang papel. door, Pero gibo na mga tugang sa polymer. tap on your window. May sabay ng plastic baga mga tugang. Ano? You don't come out tonight. Ang kwarta palan, Kuya Nald, so luma pang banknote kan Pilipinas. So kwarta niya itong papel. May halo itong may halo ito mga tugang na Abaca. Diba? Ang sabi ni Director Molina, ni Madam Mary Ann Molina, 80-20 ngaya. So dati na kwarta kan Pilipinas, Philippine currency, 80-20. 80% ngayang cotton, tapos 20% ngaya hali man sa may salakman na Abaca. Diba? If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock and ring Ngunyan ngaya, polymer na baga ngaya ang gamit. Siguro nga, sa hiling ko, di man masyadong apektado. So, Abaca industry, 20% ngaya. So, Abaca, duman sa luma na kwartang papel. Diba? Actually, dakol pa man niya ang ibang market kan Abaca. knock on your door. Ngunyan mga tugang, tiga pangapudan palan kan PhilFIDA na Come out tonight. mag-produce an mga Abaca farmers depende sa kung anong pigahanap kan market, Kuya Nald. On your door, call out your name. Ang pigahanap mo niyan kan market palan, itong pigapod na kumbaga excellent fiber, excellent quality. Diba? Hey little girl, this ain't no time to sleep. Kumbaga Kisses dagdagan produksyon kisiring kay itong halangkaw na kalidad nin Abaca fiber. Tayo ang pigahanap mo niyan kan market.
duman medyo durod ako laang dilin siya kan mga abaka farmers niya to. Tap on your window. Diba? Pero syempre, pag halangkamon sa kalidad na pig-produce na abaka fiber, I'm gonna medyo maturutang lay iyan ko yan. Maturutang lay iyan ko yan. Alta, ang pigagamit ka na kutsilyo. So, duro ko tuno sa nabaga maray ang ipon. Diba? Iyon ang pangapod rin da. Ang produksyon, gibuhon, so kung anong pighanap kan market. no time to sleep. Diba ko naarama na 80-20 pa lang, 80% cotton, 20% abaka, dating kwartang papel. Holding near. Ang Japanese, ang yen nga ni palan mga tug, ang yen, ang kwarta kan Japan, On your door. 60% abaka. On your window. Diba? 60% abaka dapal niya. If you don't Kaya maano baga ngaya, matuuson nga ang kwarta ngayang yen. gonna knock and ring. Kaya masarig ngaya, masarig. I'm gonna knock and ring. O di isang unyan palan databi mga tugang, taga-recover pa so sektor kan abaka digdi sa tuya sa Bicol region, lalong-lalo na mga tugang dyan sa Catanduanes. Ta inagiyan baga kita kan ano ini kan pipito kan nakaaging taon, kada bes may raot nin panahon, siyempre apektado man dapo mga tugang ang produksyon kan abaka. On your door. Diba? Dabati iya bagay ng kumbaga saro sa mga main source of income kan mga tugang niya to dyan sa Catanduanes, so mga abakaleros na pigapon. Come out. Diba? Igwaman digi sa Albay, igwaman sa Kamsur, igwaman Sleep. sa Cam Norte, igwaman da din diit Kisses that na nag-produce nin abaka fiber. Marinaaga kay Magic Malasa. Good morning po from Purok 4, Dalipay, Baskaran, Daragalbay, Markayda Malasa family. Salamat po. God bless. tap on. Marinaaga sa mga taga Barangay Baskaran. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Diyan mga tugang 80-20 pala. 80% cotton, 20% abaka. So dati suluma na kwartang papel, pero ngunyan baga bago na polymer banknote na ang gamit. Diba? So sa ngunya nag-recover pa data mga tugang Hey, little hali sa to say baga pagbaba kang production dahil sa uminaging bagyo kisses. na pipito ka nakaaging taon. How can I hold you near? Ang sistema pala ng mga tugang depende sa paros. Siyempre nga, kada taon nga, nagbabagyo sa tuya. Pigaagihan niya kita. Pero kada man nga may bagyo o route nin panahon, apektado ang produksyon kan abaka. Depende nga iyan sa, sa dalagan kan paros. Buda kung sain, medyo makusog ang tama kan route nin panahon. Kung halimbawa nga sa medyo, halimbawa sa Catanduanes, so agi nga kan bagyo, Gonna daman sa medyo uri taas na parte, tap on you with pigi siguro ang estratehiya so mga nasa medyo southern part kan Catanduanes ito, so kumbaga dapat pasiguruhon nga so mga abaka pasiguruhon nga na dahil masyadong maapektaran so mga pananom wake up. budas dahil maapektaran masyado so Gonna hoot. produksyon. Kaya ito ngayang so, talagang aagihan kan route ng panahon, ito nga sure ball nga apektado. Kaya depende na mga tugang sa dalagan kan paros o sa maagi, Sleep. diba? Let's count kisses. Halimbawa sa medyo baba na parte kan na Catanduanes nga halimbawa maagi sa route ng panahon, ang advice mag early harvest na itong mga abakaleros niya to diyan. Tapos so, medyo nasa itaas-taas Window to na parte kan probinsya, tonight. ito so kumbaga pasiguruhon na maray Tap until you so sa indang mga tanom na abaka aron pa lang kan mga tugang an pa sistema. So anyway, initial stories lang yan. Abangan ng iba pa niya tong mga impormasyon sa mga reports niya to na bibilugon sa mga maabot na programa sa radyo digdi sa DCG. Good morning kay Madam Glenda Alamo. let's count kisses. Good morning po Madam Glenda. Cheap. Bueno mga tugang, Peña Francia Festival na. Tabi mga tugang, takasubago, hali man ako mga tugang duman sa Campo Simeon Ola sa Police Regional Office 5. Nagkaigwa po duman
ni na send-off ceremony para sa nasa 240 mga police personnel and sa iba hali sa regional support unit na dadarahon o kaya i-deploy tabi mga tugang duman sa syudad kang Naga. Iyo. Ito actually itong 240 pandagdag lang ito mga tugang. Gonna knock on your door. Tan sabi, sobra sa 3,000 na mga miyembros kan kapulisan kasi iba pang mga uniform personnel an ipapawagas mga tugang sa syudad kang Naga para sa Peña Francia Festival. Diba? Si Peña Francia bagang mga tugang an patron akan Bicol. Kaya talagang piglalauman na dakol an maabot na mga deboto asin mga bisita diyan sa syudad kang Naga para sa Peña Francia Festival. Count kisses So sa ngunyan mga tugang, How can I hold so ibang pulis na halidigdi sa regional headquarters me down? di nagtiripon po kasubago and send off sinda mga tugang pasisiring sa Naga. So taud-taud naman na hapon, siguro mga alaunaan hapon, baka kaigwanin final assemble sa mga i-deploy na pulis bago sinda ipawagas sa manlain-lain na mga strategic na lugar sa Naga City. So siyempre pangapudan maging matino kita gabos mga tugang para solemne ana selebrasyon kana kafiestahan ni Inang Peña Francia. So sa aga na po mga tugang mangyayari September 12 ang Peña Francia Translation Procession. How can I hold you near? Diba? Tapos sunod-sunod na yan mga tugang na mga events. Yeah, I'm gonna knock on your Diba? May military parade sa September 19 and saro mga tugang sa talagang pigtatawo pag Peña Francia Festival itong sa indang fluvial procession. Kaya procession mga tugang sa salog. do you do? Fluvial procession pag sa salog. Tapping, Pag sa dagat naman maritime procession ng apod. knocking, ring until you do. Or pag sa dagat naman foot procession. Gonna knock Diba? So Peña Francia fluvial procession on igibuhon mga tugang sa September 20, 2025. Saro yan sa mga aktibidades na talagang pigdudumog, ruruso nin mga tawo and mga debotos. until you Kaya yaon sa pagprepare man sa lado kan mga otoridad para sa peace and order, siring man, kumbaga seguridad kan mga maarabot na mga bisita and deboto. Ano? Hey little girl, So, happy Peña Francia Festival. count kisses Mga tugang kasubanggi nagiiling kami kan so pageant Jerome duman sa Naga nagiling dahil ako nagiling personal kuan nagiling kami online mga tugang gonna knocking, ringing, tapping till you do. nagiling kami online kan Miss Bicolandia. Ang nanggana pala si Iris Oresca, Miss Bicolandia 2025. Congratulations. Kundi ako nasa lagi rin napapandukan ko rin nag-intry di sa Ibalong. Count kisses that up, counting sheep. Dahil ko lang masiguro mga tugang. Sa pandok lang kayo. Napandukan ko lang. You up there? Siya da ang Miss Bicolandia 2025. Si Iris Oresca. Ring on your bell. Giling kami kasod Jerome Ugaring. Dahil minapatapos na. Kuana, maluya kita sa papirot. The moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap. Maluya kitang magpapirot. I'm gonna knock. Bueno, so mga locals niya to, mga taga-digdi sa Bicol, di dapat tultul sa nakita, lalo may mga araw kami maabot man ng mga bisita. Di ba? And syempre sa mga bisita man, kasabay kan pagpasiring nirigi sa Bicol, bit-bit man po, so kumbaga tamang kortesiya, pigiiwasan syempre na may mangyaring ribok and may magpasaway. Gonna knock on your door. Diba? Kaya dapat mantinerontang solemne On you in. an okasyon po na yan. If you Buda, pag may prosesyon, sumanga may sa dirin auto, dapat pasiguro ng auto na dahil pagparawalat-walat sa tinampo,
lalo duman sa aagihan kan prosesyon, di ba? Aron kan kaso nito so nakaaging taon. So may auto, Jerome, na nakaparada sa gilid kan tinampo sa aagihan kan prosesyon. Gari nagsapara ito ng mga scratches, mga damage sa auto. Tapos siyempre, sa gulping tao, magkakarumit talaga ang bihikulo mo. Sabi ni Sir Jeril, good morning, Sir JJB, Mr. Pasiguro. Morning po, happy listening kay Brother Andy Bulawan Aranya. Brother Jobert Bulawan Aranya, kay Albert Mirabueno, as in Lito Agripa, kaiba nakatutok sa GB Apps. Here sa ano ini? Sa Kamsur, nasa Kamsur pa lang sa grupo ni Sir Jerry. Magayon po kaya midbid mo. Aday man. Pakaray Sir Jerry. God bless all over the world. Napandukan ko lang. Mutya ng Ibalong Tourism 2025 si Sir Iris Ignacio Oresca. Sabi ni Jerome. Ay si Jerome, pigparatandaan manggaro kay din. Tig-research mo, tig-research. Kaya daw, ganun napandukan ko, nag-intay sa Miss Ibalong. Diba? Siya pala ng mutya ng Ibalong Tourism 2025. Tapos, duman man siya, Miss Bicolandia sa Naga City. Matibay man ang mga pageantera, Jerome. Ano, paano doon yung napigisarabay-sabay ang preparasyon sa mga pageant? Tapos, so, imutya ng Ibalong, may natapos pa lang kan last week. Tapos, sabak naman dyan sa ano ini, sa Peña Francia Festival. Ang saro, Jerome, na pwedeng panlaban sa mga pageant. Utong tig-flash mo sa screen. Hali sa opisina kan DNR Regional Office 5. Si Madam Joanne. Na-try mo na, Madam Joanne, mag-intra sa mga mutya. Ano ini? Si Ma'am Joanne, sir, anong mutya? Mutya ng DNR, mutya ng kalikasan. Mutya ng kalikasan pala. O bueno mga tugang, di ako makaloy ta. Naka-standby naman si Madam John Montecastro mga tugang kan DNR Bicol sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon. So bueno, para muna kita sa programa sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz, asin man dyan sa newsroom, ang birthday girl na may papansit at puto, si Shara Liron, si Jenny Balyaran, si Nicole Gloriani, sa technical, si Kuya Ronald Baldo, ang nakadate ni Taylor Swift sa Sawangan Park kaso nakaaging aldaw. Hearing man si Jerome Nico Martinez. Mga tugang ko pon sa intong paramientras na nakaibahan, Joshua Bino, salamat po, asin maray na udto. Abangan sa Radyo DZGB ang programang